My people, believe you me, this court, Davido's cousin wife, you know, Shina Rambo's wife, this lady, she never really talk wetin be her problem. You know, what I am seeing here is pure jealousy, nothing else. Or maybe she and her husband, they are just using this one to get the engagement, blah, blah, blah. Remember, she has come outside several times to say that her divorce has been finalized, you know. Say she's no longer under him, kiniko, kiniko. And today now, she went as far as posting the video of when the man was begging and all that. He said the man go come dey beg her, kiniko, kiniko, with the fact that he go cry finish, telling her to come back to the house. House wey be say the man is having an affair with the neighbor in that same house. Say the man no buy house, so make dem forget. I say anybody wey believe Instagram, you should believe it on his or her own risk. And she went as far as saying that the husband's buyaya is very small. Now, this is what I want to point out. Una know say her daughter did a year birthday some months back, yes. And to the greatest surprise of everyone, according to her, she said they don finalize their divorce, this one, that one, that one. Now she come outside today, come talk. So she posted this particular video you are seeing, say the man don really suffer her in the marriage. Or is it on Lola's birthday when I was in the middle of miscarriage, basically staying strong till the party ended. But the community of judges on Instagram say I no smile because of money, bondage, I laugh. I spent almost a million on my hair, dress, makeup for that event. Money I paid myself, oh, but okay. 2 days later, after the hospital and emotional trauma, Baba dey flex, tell me to jog on. I work for the devil because I refuse to be quiet and let him be on the streets. After having a bloody miscarriage, but thank God, you can't take care of one, not to talk of two. God knew best. Hey, she went as far as saying that she deserves better. Her daughter Lola deserves better. But her first daughter, Lulu, has a great, as in the father of that one is a great dad and all that. Say the fatherhood in him is excellent. You guys, now the question is, she just posted that the guy kiniko kiniko is very small. Remember that Elemi 9 Plus before said same things to Davido. Why is it that anytime wey woman and man get misunderstanding, the next other thing is the man kiniko is too small? Now, I want to ask another question. Remember during that time, she came out online and publicly said that her divorce has been done before she went back to her country, and then later on we saw the two of them together. Does that mean when she was on divorce process, they were still doing the innuendos with the husband? Sotey she come get belle, now she come come outside, wetin people no know, she come publicly, you know, publish it. Later now dem go say, "Why are you dragging her? Leave her alone." Dem no go tell am say no be every information dem suppose to dey feed the public o. Because na wetin you say make people call you, na dem go call you. You get miscarriage, nobody knows about it apart from yourself and your husband and your close family members. Now you feel it is a good opportunity for you to bring it online. These people, kwa. Now you are saying that Shina is a deadbeat father. Yes, your other daughter's dad is a great dad. If I may ask, wetin pursue you comot for that one house? Because at least a man that is taking good care of his daughter should be able to take care of the wife also. Yes, carry me go anywhere wey you want. Na so e be. Any man wey fit take care of his wife, as in, sorry, his children, must be able to take care of the wife. Na so e be. Now, at your age, whether 24 abi 25, you already have two baby daddies, three failed marriages. Do you think it's a good thing? coming out every blessed day, im think small, e no get money, the house wey una stay na rentage house, kiniko kiniko, even the CCTV wey dey im house, na you carry am from your old rentage house to the one wey una dey live now. Like, shey you dey always listen to yourself? Because, remember o, internet no dey forget. No be say if dem dey use am against you now because you are bringing all what you are not supposed to bring to the table. If dem use am against you now, you go say, hey, they are judges, they are kiniko, they are kiniko. 100 times. Now you don come outside say una don finalize una marriage. Now you say make dem send the kiniko video so that e go help you for your divorce kiniko. You know, you still went as far as getting pregnant for that same man wey you say im think small, e no get money, is a broke ass. Just tell me that you guys are all jealous of Davido and Chioma simply because, you know, una husbands no dey flaunt una the same way wey Davido dey do to his wife and also lavish her with lots of gifts and money. I know say una go don see all this red flag, but no, because of money you enter. As e no come sweet, as una reason am, una come dey disturb us with unnecessary information. Even when una do wedding, una no call the online in-laws make dem come chop rice, na secret one. My dear people, na so the matter be o.